Croeso nôl i'r sied. Wel, ryseit fach i'r gwanwyn sydd gyda fi ar eich cyfer chi prawn. Yn defnyddio gobeithio popeth sydd gyda chi yn yr oergell yn barod. Dwi wedi defnyddio beth sydd gyda fi fan hyn, mae yna dipyn o amrywiaeth. A sdim gwaniaeth os oes gyda chi pethau hollol wahanol, achos fi'n siŵr wneud fe weithio just cystal. So, ni'n mynd i wneud cino rost mewn un pan, basically, okay? A mae gyda fi'r cywiar fyna yn barod. Mae rhaid i weithio chi, oedd un cywiar gyda fi yn yr rhewgell, nes i ddadleth dros nos yn yr oergell, a gant o dim ond un oedd gyda fi wedi hyneru fe, mae un gyda fi wedi coginio'n barod i ddangos i chi, a mae un gyda fi fan hyn i wneud yr site. Ond fel arfer, bydde gyda fi 2 neu 3 darn mowr o gywiar yn cwcan gyda'i gilydd. So i ddechrau gyda, mae gyd wedi wneud yw clicio a torri y llysiau sydd gyda fi i gyd mynd darnau bach maint ddech chi am fita. Okay? Dim yn rhy fan, neu bydd yn wynt yn bach rhy feddal yn y ffwrn. Bach o olew ar y gwylod, a wedyn dwi'n cael gafel yn un darn mowr falle o rhywbeth fel yna, a jyst i wasgaru'r olew ar gwylod y tin, a wedyn llenwi'r tin gyda phopeth. So mae gyda fi moron, mae gyda fi cenhinen, wynwmsyn, mae'r cyfan yma mewn, a gorchuddiwch y cyfan gyda'r olew, achos y gwres yr olew yna sy'n ei goginio yr llysiau yn y pen draw. A wedyn bethach bach sy'n fwy anghyffredin falle i rostio, yr cauliflower yma, yr blod bresych yma mewn, a to i'r gorchuddio nhw a bach o olew. A mae'r rhain i gyd yn mewn o'r cychwyn, o'r dechrau gyda'r cywiar. A wedyn mae rhai o'r pethau eraill sydd gyda ni fan hyn, tatws melys gyda llaw fyna, mae hwnna yn ffain i fy mewn nawr. Pethach fel y courgette a'r tomato sy'n ni goginio tyn bach yn hynt, ni'n dod i nhw mewn falle 10 munud, 4 awr cyn y diwedd. So os nhw'n pethach fwy meddal, papur yr un peth, ddim papur coch na melyn ac oren gyda fi, fel arfer bydden ni hefyd wedi dod i'r rheina mewn. Ond pidwch yn mynd mas i'r arch farchnad os nag oes rai, jyst defnyddiwch beth sydd gyda chi. Cwbl o 2 neu 3 ewyn o alle gyda fi fyna, to heb i dorri'n fan, bydd y blas yn mynd trwy'r cyfan yn y ffwrn, a mae'n arbed iddyn nhw losgi trwy dod nhw mewn yn gyfan. Un darn bach o wynwmsyn to fyna, un darn o tatws melys. Os nag oes tatws melys gyda chi, lle chi ddefnyddio yr butternut squash yn lle. A wedyn, newn ni wneud swap bach fan hyn. Beth sydd gyda fi fan hyn wedyn, oedd un cywiar cyfan gyda fi, wedyn sydd wedi torri fe mewn i 4 rhan. A dwi'n mynd i osod rheina mewn yng nghanol y llysiau, a mae gyda fi darnau o facwn hefyd. Sdim rhaid cael rhain, ond mae yn rhoi blas bach ychwanegol, a mae rhain wedi mygu, felly to bydd blas wedi mygu yn mynd trwy'r llysiau. Jyst gosod rheina mewn, dod i nhw mewn o dan y llysiau, lle bod nhw'n llosgi gormod ar y top, fel yna, mewn fel yna. Wedyn, golcha bach o delo, a wedyn dod i ni bach o halen a ffibr dros y top. Halen o halen, yna ni, a bach o bybr. Dych chi ddod i bach o tarragol os ydych chi moyn. Beth i 10 cylwn i weithio. Chi'n cael y syniad, bybr, A wedyn mae hwnna yn mynd i'r ffwrn am ryw 20 munud, 25 munud. Tynnwch chi mas, a pryd ni, ddwch chi wedyn yn dod i'r tomatos mewn gyda phopeth arall. So mae ambell i tomato cyfan, mowr wedi torri fyna. Llwch chi hefyd ychwanegu cwbl o'r tomatos bach, papur yn mynd nawr, a hefyd courgette yn mynd mewn ar hyd. Bydwch yn gorlenwi'r tin, dyna tip bach arall i chi, neu mae popeth yn mynd tymed bach yn rhy glib, a dyw e ddim yn crisfol am cweud 3 peth. Rosemary, thyme, unrhyw bethach sydd ydych chi yn yr ardd, yn gallu mewn hefyd. A wedyn, beth fi'n hoffi wneud yw dod i bach o olew chili. Neu llwch chi ddim olew garlleg, neu truffle, te beth sydd gyda chi. Just dropin bach dros y top fel yna, to i greu blas fein. Rhain falle bethach chi ddim yn arfer rostio chwaith, yr broccoli, mae hynna yn gallu mynd mewn am yr 10 munud ola, lle bod nhw'n llosgi gormod, lle bod nhw'n coginio gormod ac yn llosgi. A dyna ni y dish cyn coginio, ond fan hyn mae gyda fi un wedi i goginio, na ni symud rhaid mas o'r ffordd, a dyna ni mlaen a hwn fan hyn. So mae hwn wedi goginio, chi'n gallu gweld fi wedi dod hefyd bach o gaws dros y top, a cyn gweini hwnna wedyn mae gyd o'i am wneud yn sydyn iawn i'w gosod bach o mint ffres. Mae mint yn dechrau tyfu yn yr ardd nawr, felly tynnwch y dail bach i ffwrdd. Ywch chi dorri nhw'n fan os chi moyn, gyda'r bysedd neu gyda gilledd. Dod i nhw mewn iogurt naturiol,
gyda falle just dropyn bach, os chi'n lwcus i gael lemon gytre, un ffres, defnyddiwch hwnna, ond heblaw ni, just tamaid bach mwy o sydd lemon, o'i droio, a wedyn just cyn gweini, cyn dod i hwn ar y ford, just dodwch tamaid o'r iogwrt gyda mint drosto fe fel yna, a mynd â fe i'r bwrdd. So dyna ni cino wedi rosto mewn un tin berffaith ar gyfer y teulu i gyd.